Pnawn da pawb a croeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar busnes TGAU ac yn cael ei gyflwyno gan Dan y Cowley o Ysgol Godre Berwyn yn y Bala. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac atab, a fe wnawn ni ein gorau i ateb eich cwestiwn. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw ac cyfeiriad e-bost yn y cwestiwn yn ateb, byddwn ni wrth i bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am y digwyddiadau eraill yn y dyfodol. Bydd y sesiwn yma yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, draw atoch chi. Diolch Dana. Diolch. Felly heddiw dyn ni'n mynd i siarad am twf busnes. A rydyn ni'n siarad o'r wythnos diwetha, dwi'n mynd i fynd trwy topigau gwahanol o dan twf busnes a gobeithio mynd trwy rhai cwestiynau arholiad mewn chydig bach o manylder a sut i ateb nhw a be mae arholwyr yn edrych amdan yn cwestiynau arholiad amdan twf busnes. Felly, cynnwys heddiw, dyn ni'n mynd i gofyn cwestiynau pam a sut. Dyn ni'n mynd i edrych ar dau ffordd o twf, felly ehangu organig, sef y twf mewnol, twf allanol, a dyn ni'n gofyn y cwestiwn pam bod busnes weithiau'n hoffi aros yn fach yn lle ehangu. Felly, gallwn mesur maint busnes mewn sawl ffordd. A'r cwestiwn ydy, wel, os mae busnes angen tyfu, sut gallwn ni ddweud bod nhw wedi tyfu, neu bod nhw ddim yn tyfu, neu bod nhw'n mynd yn llai? A dyma rhai o'r ffyrdd gallwn ni mesur maint busnes. Felly gen ni gwerthiant cwmni, sef y revenue neu drosiant. A hwn ydy pob fwyaf y trosiant y mwyaf i'r busnes. Felly os gen nhw revenue eitha mawr, maen nhw'n busnes eitha mawr. Os gen nhw revenue llai, mae'r busnes yn llai. Gen ni gwerth y busnes. Felly gallwn edrych ar werth pris cyfrandaliadau, felly shares yn Saesneg, a gweld os maen nhw'n cynyddu neu'n gostwng. Os maen nhw'n cynyddu, mae'r busnes yn tyfu, a wedyn maen nhw'n werth mwy o arian. Os maen nhw'n gostwng, mae'r busnes yn werth llai o arian, a nid yw'r busnes yn tyfu. Ac i ddweud y gwir, maen nhw'n mynd y ffordd arall. Mae yna nifer o gweithwyr yn cael eu cyflogi yn ffordd arall o mesur maint o busnes, felly maint o pobl sy'n weithio yn y busnes. Felly, os mae yna mwy ohonyn nhw, felly os da chi'n cyflogi mwy o pobl, mae'r busnes yn tyfu. A felly mae weithio bod angen mwy o staff. Os da chi ddim yn cyflogi pobl, mae hynny'n golygu bod y busnes ddim yn tyfu. A wedyn, cyfran o'r farchnad. Felly, dyma'r cyfanswm cyfran y farchnad mae'r busnes yn ei rheoli. Pob fwyaf y cyfran, y mwyaf yw'r busnes. Felly, fel pob peth, mwyaf yw'r rhif, y mwyaf yw'r busnes. Felly, meddwl, os mae rhywbeth yn mawr, mae'r busnes yn tyfu. Os mae rhywbeth yn bach neu'n aros yr un peth, mae'r busnes ddim yn tyfu. Hwna ydy'r ffordd gorau o meddwl amdano fo. A mae'r peth glas wedi dod o cybac. Maen nhw wedi gwneud posteri eitha manwl, a dwi wedi jyst cymryd darn o'r poster yma'n hyn. A beth sgennych chi ydy, be di nod eich busnes, a sut ydych chi'n mynd i mesur eich busnes, ffordd arall o edrych amdano fo. Felly, dwi wedi mynd am ymwybyddiaeth, a dwi wedi mynd ar safle ar Google fel enghraifft eitha dda. Felly, dwi wedi rhoi mewn Google, dwi wedi rhoi jyst y gair Apple i fewn. Ac yn lle, dyn ni'n cael llun o afal, neu is coch, neu gwyrdd i bita. Mae gennym ni afal ar y top.
Felly hwnna ydy'r safle ar Google, hwnna ydy'r safle cyntaf ar Google, maen nhw'n dod fyny yn cyntaf. Felly mae yna hynna faint o results a dyna Apple sydd, yr cwmni Apple sydd yn dod ar y top. Sydd yn eitha ddiddorol, os da chi'n edrych ar ymwybyddiaeth a da chi'n edrych ar safle ar Google, wel, Apple sydd ar y top, maen nhw'n cwmni eitha mawr sydd yn tyfu trwy'r amser. Felly, y cwestiwn nesaf mae pobl yn gofyn ydy pam bod nhw eisiau tyfu? Wrach bod chi'n busnes bach, o pam bod dwi eisiau tyfu? Pam bod angen tyfu? Wrach bod chi eisiau cynyddu eich elw, bod chi angen cynyddu faint o arian rydych chi'n neud. Felly mae perchnegion busnesau eisiau ennill mwy o arian ar gyfer gwella eu ffordd hunain o fyw. Felly mae mwy o elw yn golygu bod perchnogion busnes efo mwy o arian i fynd tuag at pethau nhw hunain, unai wrach bod nhw eisiau prynu tŷ, neu eisiau prynu cyfrifiadur newydd neu rhywbeth personol. Mae'r elw yma, y profit, yn helpu nhw hefo ffordd o busnes. Darbonion maint yn digwydd pan fydd cost fesel uned yn gostwng wrth i'r busnes ehangu. Felly, wrth i busnes dod yn fwy, mae'r cost prynu un uned yn lleihau. Felly, wrth prynu, dim bod chi angen prynu plastig, a wrth i chi ddod yn fwy, rach bod y plastig yn dod yn hata i bob uned. Mae hynny'n golygu po fwyaf mae'r busnes yn cynhyrchu neu yn werthu nwyddau, y lleiaf bydd yn costio i cynhyrchu y nwyddau. Wrach i lleihau y cystadleuaeth, felly wrach bod busnes eisiau tyfu i lleihau cystadleuaeth. Trwy tyfu, ni all pob busnes cystadlu ar yr un ein marchnad. Felly, does dim lle i pawb ar ein marchnad, felly bydd y rhai sydd ar top y cystadleuaeth fel arfer yn aros i mewn yn y marchnad, a rhai ar y gwylod yn dechrau disgyn i ffwrdd o'r marchnad. Felly, wrth i busnes tyfu, ni all cystadleuwyr gadw fyny gyda'r nwyddau, gyda'r anw o cyflenwi nwyddau wrth i'r pris codi. A hefyd, wrach bod busnes eisiau tyfu gan teulu risgau. Felly, mae'r busnesau yn mwy gweithredu mewn niferoedd o marchnadoedd lle maen nhw'n gwerthu neu maen nhw'n cynhyrchu. Felly, gellir gwrthbwysio gostyngau mewn gwerthiant neu un farchnad drwy gael gwerthiant parhaus mewn marchnad arall. Amwriaethu yw enw hyn, a dyn ni'n mynd i fynd dros hwn yn ystod heddiw. Felly, dwi'n hoffi neidio mewn i cwestiwn arholiad. Dwi'n mynd i darllen y sefyllfa ar 2 cwestiwn. Dwi'n mynd i roi munud bach i chi meddwl am yr ateb, gallwch chi sgwennu nhw lawr. Gen i 2 cwestiwn, un sef o 2 marc ac un sef o 3 marc. Dwi'n mynd dros be di ateb cywir a mynd dros be mae arholwr yn edrych fewn. Felly, mae'r Virgin Group yn gyfdren fusnes cymhleth ac mae hyn yn golygu fod ei wedi rhannu nifer o gwmnïau gyfnegdig preifat unigol. Cafodd Virgin Group ei gychwyn gan Sir Richard Branson yn 1970 ac ef yw prif gandariwr y gwmni i gyd. Felly, mae'r cwestiwn yn gofyn, mae Virgin Group mor fawr fel ei fod yn ennill darbonion maint, economies of scale yn Saesneg os ydych chi heb clywed o'n Cymraeg. Felly, cwestiwn gyntaf, ydych chi angen cael ystyried darbonau maint. Dwi'n newydd mynd dros yma os ydych chi'n gwybod yr ateb. A wedyn, eglurwch un darbonau maint y gallai Virgin Group gael bydd, felly, benefit ohono. Felly, be di'r ystyr? A gallwch chi enwi un. Dwi'n mynd i rhoi munud neu 2 gallu ateb. Os ydych chi'n gwylio hwn adref ar fideo wedyn, gallwch chi cael munud i pwyso pause a edrych ar yr ateb, a wedyn cymharu ateb chi efo ateb fi. Felly, na rhywun munud bach i chi.
Felly, sy'n ymlaen, dyma beth dwi wedi rhoi fel ateb i'r cwestiwn gyntaf, beth i ystyrdyn darbonyn maint. Mae darbonion maint yn digwydd pan fydd gost fesul uned yn gostwng wrth i busnesau ehangu. Felly, dyma llun o'r arholwr yn edrych ar y ateb, a dyma fydd nhw'n edrych ar. Yn anffodus, mae o yn Saesneg, ond da chi'n cael y syniad gret. Felly, what is meant by the terms economy of scale? Because the business is so big it grows, felly mae'n tyfu, ac mae'r cost yr uned yn llai. Felly, dyma lle da chi'n cael y marciau. Felly, pan fydd cost yr uned yn gostwng, felly hwnna ydy'r the unit cost is lower, mae hwnna'n e-marc. A wedyn, wrth i'r busnes ehangu, mae hwnna'n golygu bod y busnes yn tyfu. Felly, da chi'n cael yr ail marc yma. Felly, mae hwnna brawddeg sydyn yn rhoi 2 marc syml iawn yn yr arholiad. Nesa, edrych ar yr ail cwestiwn, 3 marc. Dwi wedi rhoi fel ateb, gall Virgin Group cael bydd o darbonion yn prynu drwy swmp brynu. Gall hyn fod yn mantais oherwydd pob fwyaf o nwyddau sydd yn cael ei brynu ar unwaith po lleiaf yw'r cost prynu nwyd. Felly, yn syml iawn, dwi wedi dweud bod darbonion prynu, felly mae prynu, swmp brynu, felly prynu lot o pethau un pryd yn mantais oherwydd os da chi'n prynu mwy o bethau, y siawns ydy fydd y cost o un peth yn llai. Felly, yn lle prynu 1 botel, neu 1 can o Coca-Cola, da chi'n prynu 6 i litr hata i 1 bob un. Felly, dyma sut da chi'n gallu cael y marciau fan hyn. Felly, 1 marc am enwio, felly darbonion prynu. A wedyn, da chi'n cael fyny at 3 marc am eich esboniad, disgrifiad ac estynnu eich ateb. Felly, fan hyn, byswn ni'n cael 1 marc am rhoi ateb, dweud darbonion prynu, mae hwnna'n tic, 1 marc. A wedyn dwi wedi estynnu fo yn dweud trwy swmp brynu, felly dwi wedi estynnu fo. Gall hyn fod yn mantais oherwydd dwi wedi rhoi rheswm. Felly dwi wedi esbonio trwy rhoi rheswm. Po fwyaf y nwyddau sy'n cael ei brynu, po lleiaf cost y prynu. So mae hwnna'n marc, a mae hwnna'n marc. Fel ne, bysych chi'n cael eich 3 marc. Felly, cwestiwn nesaf dyn ni'n gofyn ydy sut gall cwmni neu busnes ehangu. A mae yna 2 ffordd gwahanol. Gallwch chi ehangu yn allanol neu yn mewnol. Enw arall ar ehangu yn mewnol ydy ehangu organig. A peth cyntaf dyn ni'n mynd i neidio mewn ydy masnach freintiau. Dwi'n stryglo efo'r gair yna o hyd a mae'n dod fyny lot. Yn Saesneg, yr enw ydy franchising, wrach bod chi wedi clywed am hynny mwy na'r gair masnach frenteidio. Enghraifft da o hwn ydy McDonald's. Felly, gyda chi'r pennaeth yma'n hyn, a da chi'n mynd lawr i'r machnasfraint gwahanol, a wedyn da chi'n mynd lawr i'r cwsmeriaid unigol. Felly, mae yna 3 term allweddol da chi angen cofio a trio peidio cymysgu. Dwi'n gweld bod nhw'n haws i cofio yn Gymraeg na Saesneg. Yn Saesneg, franchising, franchiser a franchisee. Maen nhw'n debyg iawn. Yn fan hyn, bod nhw'n debyg, maen nhw'n digon wahanol i gallu dweud y gwahaniaeth. Felly, gyntaf gyda chi masnach frentio. Felly, hwn yw pan fydd rhywun yn talu'r perchenog masfraint i agor busnes sydd wedi sefydlu'n barod. Felly, hwnna ydy'r proses yn digwydd. O fewn y proses, mae gennych chi 2 person. Gennych chi masnach freintiwr, felly mae hwn ydy'r person sydd yn werthu'r masgfraint i'r deiliau y frasnach. A felly mae'r deiliau y frasnach ydy'r person sydd yn prynu.
Felly rhaid chi cofio pwy sy'n werthio, pwy sy'n prynu fo, a paid y cymhlethu'r ddau. Felly mae yna manteision ac anfanteision prynu fraint night. Felly yr manteision ydy ymuno gyda brand sefydlog ac anadbeddus. Felly, da chi'n ymuno gyda brand sydd yna yn barod, da chi'n ymuno gyda McDonald's, da chi'n ymuno gyda Spar, da chi'n ymuno gyda Subway, mae'n cynnwys nhw'n barod, a mae'n mwy yn dod o hyd ac o hyd. Felly, mae'r brand yna'n barod, da chi'n just yn ymuno gyda nhw. Mae'n cyfle i cael hyfforddiant a chyflenwadau y gallwch chi ddysgu gan y deiliad eraill y fasnach fraint. Felly, cyfle i ddysgu, da chi'n cael hyfforddiant, felly mae hwnna'n mantais dda os da chi yn prynu. Felly, hefyd da chi'n mynd i rhannu'r costau marchnata gyda'r masnach freintiwr. Felly, da chi, bod chi'n prynu fo, da chi'n rhannu'r costau. Does gennych chi ddim y costau i gyd sydd yn erbyn chi chydig bach o arian. Ond, anfanteision ar y llaw arall, da chi'n rhannu eich elw. Felly, y profit da chi'n dod mewn, mae'n rhaid i chi rhannu fo. Fel arfer, mae hwn yn dod yn canran, felly da chi'n talu 10%, 25% yn ôl. Felly, wedyn mae rhaid chi gweithio o fewn canllaniau y masnach reitwr. Felly, gyda chi rheolau i sticio at rhaid i'r lle edrych mewn ffordd penodol. Yn enghraifft, os da chi'n mynd mewn i McDonald's, mae'n gyd yn edrych yn union yr un peth. Maen nhw gyd efo'r un system, yr un dillad, felly rhaid chi cadw at y system. Felly, rydych chi'n colli chydig bach o annibyniaeth os da chi'n prynu yn lle dechrau busnes eich hunain. Hefyd, rhaid chi cyfrannu at ymgyrch y farchnata grŵp. Felly, gennych chi llai o rhyddid wrth prynu. Felly, beth am werthu? Felly, gennych chi manteision ac fanteision hefyd, trio bob un. Felly, rhaid chi... I dechrau fo'r manteision eto, gall y busnes dyfu yn gyflym. Mae ffordd hawdd os da chi'n gwerthu masnach fraint, mae'n ffordd gyflym o tyfu, da chi'n cael siop newydd ar agor yn eitha sydyn, a mae'r elw yn dod fewn bron yn syth. Mae'r deiliad y fasnach fraint yn darparu cyllid, felly da chi'n cael cyllid gan y person sy'n prynu. Mae deiliad y fasnach fraint yn cymhelliant i wneud yn dda, gan ei fod yn rhedeg busnes ar ei hun. Anfanteision, da chi'n colli rhywfaint o rheolaeth o'r busnes yn anffodus, a hefyd mae yna perygl gall y brand cael ei newidio. Felly, os yn enghraifft, gawn ni defnyddio Starbucks fel enghraifft dda, os mae rhywbeth drwg yn digwydd bod gwall mewn coffi rwy'n a mae rwy'n yn rhoi hwn ar y we yn dweud, there was a hit in my Starbucks coffee, fel fydd o'n dweud ar y we yn Saesneg, mae hynny'n effeithio y brand i gyd. Mae'n gallu rhoi enw drwg ar y brand. Felly, os mae un peth drwg yn digwydd, mae'n un siop, mae'n effeithio nhw gyd yn anffodus. Hefyd, mae'n rhaid rhannu'r elw. Felly, di'r elw ddim i gyd yn dod nôl at chi. Mae'n rhaid rhannu'r elw. Felly, dyma enghraifft o cwestiwn arholiad sydd dwi wedi cymryd allan. Mae o'n cwestiwn 8 marc. Mae'n rhaid chi fod yn andros o ofalus wrth darllen y cwestiwn, darllen y senario, rhaid chi fod yn andros o ofalus. Felly, mae Second Cup, yr adweithwyr coffi arbenigol, cafodd ei gychwyn gan Tom Culligan yn Toronto, Canada yn 1975. Ehangodd Tom y busnes drwy fasnach fraint, franchising yn Saesneg, sef gwerthu'r hawliau i'r enw busnes a'i cynnyrch. Erbyn hyn, Second Cup yw'r un o'r adwerthwyr coffi mwyaf sefydlig yn y byd. Mae'r caffi Second Cup yn cynnwys dewis eang o fathau o goffi, diodydd y seiliedig ar espresso,
Diodydd oer, sef aist, diodydd cymysgydd, felly blender, te arbenigol, iogwrt rhewedig ac eitemau bwyd. Mae Second Cup yn bwriadu ehangu i'r Deyrnas Unedig UK trwy agor fasnach freintiau neu busnesau trwydded newydd. Mae'r cwestiwn yn gofyn, esboniwch beth yw'r manteision ac anfanteision fod yn deiliad fasnach fraint. Iawn? Franchisee. Felly, eto be nhw'n ni ddeud, mae rhaid cofio pwy sy'n gwerthu a pwy sydd gwerthu neu pwy sydd yn prynu. Dwi'n mynd i roi munud bach, newch map meddwl o pob un peth da chi'n gallu rhoi mewn i'r ateb yma. Dwi ddim yn mynd i fynd trwy manylder sut i ateb y cwestiwn. Mae hwn yn mynd i ddigwydd mewn sesiwn arall lle dwi'n mynd mewn manylder sut i ateb yna cwestiwn estynedig 8 marc, lle ydych chi'n cael y marciau a sut gallwch chi trefnu eich gwaith. Felly, yna rhoi munud bach i chi wneud y map meddwl. Os ydych chi'n gwylio hwn fel fideo, rhowch pause a dewch nôl. Felly, yn hwn, yn lle mynd dros yr ateb, dwi'n mynd i fynd dros camgymeriad sydd yn digwydd yn cwestiynau arholiad fel hyn. Felly, mae hwn yn enghraifft da cwestiwn arholiad lle mae'n senario fasnach freintio. Felly, mae'n bwysig darllen y senario a'r cwestiwn yn ofalus, fel nes i ddweud yn gynt. Os da chi angen darllen y 2 waith, 3 waith, gnewch nodiadau ar y cwestiwn, highlightio. Dim bwys gan yr arholwr os oes na highlightio dros y cwestiwn neu da chi wedi gwneud nodiadau, wrach bod chi isio rhoi highlightio a rhoi nodyn yn deud beth dio yn fanna a sgwennu. Mae hyn yn hollol iawn. Does dim problem neu hynny o gwbl. Maen nhw mond y marcio beth sydd ar y llinellau o dan. Felly, os da chi eisiau gwneud nodiadau ar yr ochr, mae hyn yn ffain. Felly, mae rhaid chi sylweddoli pa persbectif mae'r cwestiwn yn dod. Ydyn nhw'n prynu neu ydyn nhw'n gwerthu y masnach fraint? Felly, mae'r cwestiwn yma yn trio tricio chi allan, achos maen nhw'n siarad am Second Cup sydd yn gwerthu, ond mae'n gofyn am prynu. Be di'r manteision prynu? Felly, sylweddolwch bod y cwestiwn yma'n dod o'r persbectif deiliad masnach fraint, sef y person sydd yn prynu y fasnach fraint. Felly, mae'n dod o'r persbectif prynu. Felly, rhaid chi cofio pan da chi'n gwneud eich map meddwl, rhaid chi cofio mynd yn ôl, edrych ar nid gwerthu, ond edrych ar manteision ac anfanteision prynu. Cofiwch, bod yn gofyn am manteision, gewch chi rhoi anfanteision mewn hefyd i ddangos 2 ochr o'r dadl. Felly, mae hwn yn nodyn bwysig gan yr arholwr. Dwi wedi cyfieithu fo i Cymraeg gan fod y nodyn yn Saesneg. Felly, mae llawer di ateb hwn o'r persbectif anghywir. Felly, yn lle bod y person sy'n prynu fasnach, y person sy'n gwerthu fo. Os da chi'n ateb o'r persbectif anghywir, da chi'n gallu methu allan am y marciau i gyd. Yn fan hyn, byddwch chi'n colli allan am 8 marc am sgwennu am y persbectif anghywir. A dyna pam mae'n bwysig bod chi yn meddwl amdan y cwestiwn arholiad, da chi'n darllen o yn andros o ofalus, da chi'n gwneud nodiadau ar yr ochr, da chi'n highlightio, da chi'n atgoffa eich hunain pa persbectif ydw i'n mynd i ateb hwn yn gywir. Peidiwch methu allan am y marciau am rhoi'r persbectif anghywir, bod chi'n andros ofalus wrth darllen cwestiwn fel hwn.
Ffordd o ehangu arall mewnol, yr ehangu organic, gallwn ni defnyddio e-farsnach, felly e-commerce yn Saesneg, a hwn ydy marsnachu ar-lein, felly prynu a gwerthu nwyddau ar-lein. Mae hwn wedi dod mwy a mwy poblogaidd yn ddiweddar. Mae yna lot o ffyrdd gwahanol i gwneud hyn. Gyda chi siopau fel Etsy, lle gallwch chi agor siop, gallwch chi gwerthu ar Amazon, gallwch chi wneud wefan eich hun. Hefyd mae gyda chi pethau fel eBay. Felly mae yna llawer o ffyrdd gwahanol. Ffordd mwy o poblogaidd hefo cwmni mawr ydy creu wefan nhw hunain i werthu. Felly dwi'n mynd i mynd trwy hein, a dwi eisiau chi meddwl tra dwi'n darllen nhw. Ydyn nhw'n mantais, neu ydyn nhw'n anfantais, neu ydyn nhw'n ddau, a wedyn na i fynd trwyddo nhw. Felly mae'r agor i cwsmeriaid 24 awr y dydd. Gall busnes awgrymu cynhyrchion eraill yn seiliedig ar ei hymddygiad gorffennol. Felly, wnaeth bod chi ar y wefan, a ydych chi'n edrych ar esgidiau, ydych chi wedi prynu esgid, a mae'r busnes wedyn yn gyrru e-bost neu yn dangos sgidiau debyg ydych chi wedi prynu o blaen. Mae'n hawdd i busnesau addasu pa nwyddau sydd ar gael, felly os gyda chi rhywbeth newydd sydd yn dod ar y siop, neu os gyda chi rhywbeth yn dod allan o stoc, mae'n digon hawdd newid y wefan. Mae angen system i galluogi cwsmer dychwelyd return, felly mae angen rhywun gallu return item nhw. Felly os maen nhw wedi prynu rhywbeth a maen nhw ddim yn hapus, neu bod nhw ddim yn ffitio ar enghraifft, maen nhw angen ffordd o rhoi'r item yn ôl i'r busnes, neu i swapio fo am maint wahanol. Felly mae'r angen i'r busnes gael system dosbarthu effeithiol. Mae'r cwsmeriaid yn gallu prynu o unrhyw le yn y byd, ond mae rhaid iddyn nhw cael we. Mae cwsmeriaid ddim yn gweld y cynhyrchion ffisegol, felly maen nhw mond gweld llun ar sgrin, wrach bod nhw mond gweld un neu ddau ongl, maen nhw methu gweld o'i gyd. Felly, na i roi munud bach, meddwl ydy o'n mantais neu anfantais ac wrach meddwl pam. Felly, na i roi munud i chi meddwl am hwnna. Felly, yn dechrau, ond lle nes i ddechrau tro diwetha, na i fynd drwy'n fan cylch eto yn esbonio os mae'n mantais neu anfantais. Felly, mae mantais i cwsmeriaid bod o'r ar agor 24 awr y dydd, bod o yna yn barod, bod chi'n gallu fynd efo yn canol nos, ben bore, does angen mynd i'r siop, bod o ar eich ffôn neu ar eich cyfrifiadur. Ond ar yr un pryd, mae hynny'n golygu bod y busnes ar agor 24 awr a mae hwnna'n gallu cael ei gweld fel anfantais hefyd. Gall y busnes awgrymu cynhyrchion eraill seiliedig ar ei hymddygiad gorffennol. Mae hwnna yn mantais i'r cwsmer ac i'r busnes. Felly mae o'n ffordd da o'r cwsmeriaid gweld pethau eraill da chi'n werthu, neu rhywbeth debyg, neu rhywbeth sy'n gallu mynd hefo rhywbeth da chi'n gwerthu. Enghraifft, da chi'n gwerthu siampw, a wrach bod chi yn awgrymu body wash hefyd. Felly, da chi'n cael mwy o siawns i cael cwsmeriaid prynu mwy nag un peth o'ch lle chi. Hefyd, mae mantais i'r cwsmeriaid gan fod yr cwsmer hefyd yn gallu gweld beth arall sydd ar gael. Mae'n hawdd i busnesau addasu nwyddau sydd ar gael, mae hwn yn amlwg yn mantais os mae'n digon hawdd newid faint o stoc sy'n neu os da chi ddim yn werthu ddim byd yn mwy, neu os da chi eisiau ychwanegu rhywbeth. Mae'n digon hawdd i newid wefan. Mae angen system i galluogi cwsmer dychwelyd eitem. Gall hwn cael ei weld fel anfantais i'r busnes. Mae angen cael system yn ei le, gall hwnna costio arian i dechrau fyny.
angen busnes i gael system dosbarthu effeithiol. Mae hwnna'n gallu gweld yn anfantais gall costio arian i ddechrau ffwrdd i dechrau werthu ar e-fasnach. Felly mae angen cael y system yn ei le. Gall y systemau yma hefyd fod yn ddrud iawn. Cwsmeriaid yn gallu prynu o unrhyw le. Mae hynny'n dda iawn, wrach bod chi ar wyliau, a byddwch chi eisiau prynu rhywbeth i cyrraedd pan ydych chi wedi cyrraedd adre. Gyd ydych chi angen wneud ydy mynd ar y we, felly mae'n rhaid chi cael rhyw fath o ddyfais sy'n ni'n gallu mynd ar y we i gallu mynd ar y wefan. Yn anfantais, mae cwsmer ddim yn gallu gweld y cynhyrchion ffisegol, felly wrach bod yr cynnyrch yn cyrraedd y cwsmer a dydyn nhw ddim yn hapus, a wedyn mae'n rhaid nhw dychwelyd yr eitem. Felly, eto, ehangu organig mewnol hefyd. Dwi'n mynd i rhoi 2 neu 3 munud, dwi eisiau chi edrych ar hwn, yr ochr yma. Yma'n hyn. A dwi eisiau chi meddwl, oes na brawddeg gwell na'r un yma. Felly dwi eisiau chi meddwl am a r, t, m, p. Mewn unrhyw drefn, gallwch chi newid y drefn, ydych chi'n gallu meddwl am unrhyw brawddeg gwell. Dyna rhoi munud i chi meddwl. Felly, really fun mums try making pies, di un gyn cybac, a dwi heb gallu meddwl am un arall, ond wrach bod chi'n mwy creadigol. Hwn ydy ffordd hawdd, syml, o cofio darbanion mewn maint mewnol. Felly, dyn ni dal edrych ar ehangu mewnol. Yn Saesneg, internal economies of scale. Felly, diffiniad, y buddion a gaeth busnesau ganlyniad o fod yn fawr, gellir rhannu'r holl gostynau rhwng y nifer fawr o nwyddau a gynhyrchir, felly mae'r gost fesol nwydd yn is nag ar gyfer busnes bach. Felly, os ydych chi'n busnes fwy, mae'r cost yn is. Felly, gallwch chi mentro, felly gwerthu cynnyrch i fasnachoedd ehangach, felly mwy o fasnachoedd. Felly, os gennych chi marchnad arall ydych chi eisiau gwerthu yn, neu marchnad mwy, gallwch chi symud i marchnad gwahanol. Ariannol, gall benthyg symud mawr o arian, felly yn haws i benthyg arian a gennych chi cyfraddau is wrth llogi. Mae yna fwy o fuddsoddiad i oleihau costau ac yn hyddu elw. Rheoli ydy'r darn nesaf. Felly, wrth i fusnes cynhyddu ei allbwn, mae angen adrannau gwyneddol neu arbenigol mawr mwyn gwasgaru costau dros y nwyddau y werthyd neu cynhyrchyd. Technolegol, felly edrych ar y technoleg, gall cael peiriannau sydd yn gallu gweithio 24 awr dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Felly mae'r costau effeithiol yn is. Weithiau does angen mwy o staff i gweithio ar y technoleg, felly mae hynna yn rhoi cost is hefyd. Marchnata, wrth i busnes cynyddu ei allbwn a gallu fforddio ymgorchoddi marchnata ddwytach, enghraifft teledu, lle mae mwy o pobl yn gweld bydd y gwerthiant yn cynyddu. Felly, enghraifft, maen nhw yn rhoi marchnata ar teledu neu ar eich ffôn. Wrach, ydych chi edrych ar y we a ydych chi wedi bod yn chwilio am rhywbeth a wedyn diwrnod wedyn ar eich ffôn neu trwy e-bost ydych chi'n cael marchnata gan cwmni sydd yn gwerthu'r un peth ydych chi wedi bod yn edrych ar. Neu prynu swmp, dyna be nes i trafod yn gynt. Felly, pwy fwyaf y nwyddau sy'n cael ei prynu, yr isaf fydd y costau cyfartalog bod nwyddau fesol uned. Felly, os ydych chi'n meddwl am y cwestiwn yn y dechrau ac mae'n gofyn y darbonion maint,
hein ydych enghreifftiau gwahanol gallwch chi ddewis am. Felly nesaf, dyn ni'n mynd i edrych ar twf allanol. Felly, mae hwn yn, dwi'n hoffi'r llun yma'r pysgod bod busnesau yn dod at ei gilydd. Felly, mae'r pysgodyn bach yn cael ei bwyta i'n canol, a mae'r un canol yn cael ei bwyta gan yr un mawr. Felly, gyda chi manteision bod yn ffordd cyflym o tyfu busnes, ond nid yw'r proses yn gweithio bob amser. Felly, bod o'n ffordd cyflym, diwm yn gweithio bob amser, felly mae o yn risg. Felly, mae yna 3 ffordd gwahanol, a mae'n cael ei galw yn integreiddio fel arfer. Gyda chi llorweddol, vertigol, a cyduriad neu amwweithredu. Felly, dyn ni'n mynd i fynd dros y 3 yma rwan. Felly, dyn ni'n dechrau hefo llorweddol, a dwi'n hoffi meddwl am llorweddol fel snap. Gyda chi 2 busnes sy'n gwerthu'r un pryd, ar yr un pryd, a maen nhw'n matcho, felly mae fel gêm o snap. Felly, maen nhw'n snap, maen nhw erbyn ei gilydd, a maen nhw'n ymuno efo'i gilydd. Felly, bydd hyn yn digwydd pan bydd 2 busnes yn yr un diwydiant ac yn yr un camgynhyrchu yn dod at yr un busnes. Felly, os maen nhw'n dau yn werthu'r un peth ar yr un camgynhyrchu, maen nhw'n gallu ymuno. Hynny yw, maent yn gwneud yr un cynhyrchu neu'n darparu'r un gwasanaeth. Y manteision ydy bydd arbedion cost eraill gan fod y busnes yn gofyn am lai o weithwyr yn rheolwr ac adeiladu. Felly mae'r costau yn is gan fod chi angen llai o weithwyr neu llai o adeiladu neu llai o peiriannau. Bydd y busnes newydd yn gyfrangyddol ar farchnad. Bydd y busnes newydd yn fwy cystadleuol yn y farchnad, y hyn yn arwain at llai o gystadleuaeth. Yn lle bod yna 2 busnes mewn cystadleuaeth efo'i gilydd, gan fod nhw'n ymuno, maen nhw'n gallu fod yn fwy cystadleuol ar y marchnad, lle bod nhw'n mynd yn erbyn ei gilydd. Fel enghraifft, yn lle bod 2 person yn rhedeg ras hefo'i gilydd, maen nhw'n rhedeg ras relay yn lle hefo'i gilydd, maen nhw'n gyda mwy o siawns o llwyddiant. Mae prynu brand sydd eisiau wedi ennill eu blwyf yn rhatach na datblygu brand o'r dechrau. Felly, mae prynu mewn i brand yn rhatach na datblygu un. Felly, cofiwch, llorweddol, meddwl am snap. Vertigol, dwi'n hoffi meddwl am cerdiau a dominos. Maen nhw'n 2 peth gwahanol, ond maen nhw yr un un. Maen nhw 2 yn dal gemau bwrdd. Felly, maen nhw 2 yn debyg iawn. Gwahanol, ond yr un peth. Felly, dyma pryd mae 2 busnes yn yr un diwydiant, ond sydd ar wahanol gamau o'r gadwyn yn gyflawni yn dod i un busnes. Felly, pan fydd busnes yn uno busnes arall sy'n gweithredu'r camgynhyrchu gwahanol, enghraifft pan fydd gwyneithwyr esgidiau yn prynu ffactri sydd yn cynhyrchu lledr. Felly, gyda chi rwy'n sy'n creu sgidiau a ffactri lledr yn cyfuno at ei gilydd. Felly, mae yna 2 fath, mae hyn yn cael ei rhannu mewn 2, gyda chi integreiddio ymlaen ac integreiddio yn ôl. Felly, pan bydd busnes yn cysgodi neu trosbynaddu sylfaen cwsmeriaid, enghraifft, fydd y gwyneithwyr yn cysodi ag adweithwyr neu rhagdyn prynu cadwyn o darnfannau. Mae hyn yn galluogi i'r busnes cyrraedd mwy o gysmeriaid ac yn rhoi mwy o reolaeth i'r busnes dros gadwyn gyflawni, gan leihau costiau a gwella cadwyni dosbarthu. Gyda chi integreiddio vertigol yn ôl, felly gyda ni ymlaen a wedyn yn ôl. Hyn yw pan mae busnes yn cysgodi trosfyniadau a chyflenwyr. Enghraifft, pan fydd adwerthyr yn prynu busnesau prosesu bwyd, neu pan fydd gweithgynhyrchwyr dir yn prynu pwll glor. Mae hyn yn rhoi mwy o reolaeth i busnes dros gyflawniadau a lleihau costau gwella ansawdd
a chyflwyniad deunyddau a chyfrandau. Nesa, gennych chi integreiddio cyddyriad. Felly, hwn ydy dwi'n hoffi meddwl am pac o cerdyn chwarae a credit cards. Felly, dau peth hollol gwahanol. Felly, mae hyn yn digwydd pan mae dau busnes sydd ddim yn gysylltu efo'i gilydd yn cydysoddi. Felly, mae nhw yn ymuno efo'i gilydd. Dau peth hollol wahanol yn ymuno. Fel arfer, does yn unrhyw cysylltiad rhyngddyn nhw, ac eith hefyd alw yn amryweithu. Cyddyriad ydy sy'n dod fyny mwyaf aml, a fel arfer ar papur arholiad mae'r ddau air yna. Manteision ac anfanteision. Gall y busnes newydd lledaenu ei risg. Felly, os yw'r profi diwyriad mewn gweithiannau mewn un farchnad, gall y busnes fod yn llai agored i niwed pan bydd gweithrant parhaus marchnadoedd eraill. Felly, ydych chi mewn un farchnad, ydych chi ymuno busnes arall sy'n mewn marchnad arall, mae'r ddau yn llwyddiannus, mae yna llai o risg os ydych chi eisiau rhoi un nwydd i'r marchnad arall a'r llall i'r marchnad arall hefyd. Felly, maen nhw'n gallu swapio heb llawer o risg. A mae'n posib gwerthu cynhyrchion presennol naill yr cwmni na'r llall i'r gwsmeriaid newydd. Felly, ydych chi'n cael gwsmeriaid newydd yn dod a ydych chi'n gallu gwerthu rhywbeth ydych chi wedi gwerthu o blaen i'r cwsmeriaid neu rhywbeth newydd i'r cwsmeriaid gyda chi'n barod. Felly, mae'r diagram yma yn un eitha neis i meddwl amdan. Felly, gennych chi cenco yn y canol, a dyma'r ffordd gwahanol o integreiddio. Felly, gennych chi vertigol, llorweddol, ac cyddyriad. A be dwi'n hoffi hefo'r diagram yna, mae'r rhai vertigol yn mynd fyny a lawr, mae integreiddio llorweddol yn mynd ar draws, ac mae'r cyddyriad yn mynd ar ffordd ar ben ei hun. Felly, gennych chi cenco yn ymuno efo siop goffi, bydd hynna yn vertigo yn ei mlaen. Gennych chi cenco efo fferm goffi, mae hwnna yn vertigol ar ei ôl. Gennych chi llorweddol, lle gennych chi yn bydd cenco a Nescaffe yn gwneud rhywbeth efo'i gilydd, felly maen nhw yn ymuno efo'i gilydd. A wedyn cenco a Samsung, maen nhw'n busnesau hollol gwahanol, ond mae yna siawns maen nhw'n gallu ymuno efo'i gilydd. Ond hefyd, rhaid chi cofio, mae gyda busnesau y dewis aros yn fach hefyd. Does dim rhaid tyfu. Felly mae rhai busnesau yn penderfynu aros yn fach o ran maint. Mae llawer o resymau dros hyn. Nid yw rhai perchnogion busnes eisiau tyfu, maen nhw'n fodlon gweithrefnu fel busnes bach. Felly, weithiau, dydy'r perchnogion ddim eisiau busnes mawr, mae gwell gen nhw busnes bach a maen nhw'n hapus lle mae nhw. Dydyn nhw ddim eisiau'r straen ychwanegol wrth tyfu busnes, maen nhw'n hapus lle mae nhw. Gall busnesau bach oroesi ar strwythur gos gymharol isel. Felly, wrth peidio tyfu wrach bod costau nhw yn aros yn isel, does ddim angen neu ymchwil ychwanegol neu ymuno efo rhywun arall, mae'r costau yn aros yn gymharol isel. Felly, enghraifft, mae modd iddyn nhw weithredu o cartref, felly maen nhw'n gallu gweithio o adref. Does ddim angen prynu lle newydd, does angen cael lle dal stoc, maen nhw'n hapus i aros yn fach. Mae rhai busnesau bach yn gwasanaethu cloi'r marchnadoedd, felly niche market yn Saesneg. Felly, maen nhw'n gwerthu rhywbeth sydd yn hollol arbenigol a does dim lle iddyn nhw tyfu. Nesa, maen nhw'n gallu darparu llawer o wasanaethau gwahanol. Felly, ac yn fwy effeithiol nag un cwmni mawr. Felly, rhywun sy'n trin gwell yn enghraifft andros o dda, neu hyfforddwyr personol, maen nhw fel arfer yn aros fel busnes bach yn lle mynd yn fwy. Mae rhai defnyddwyr yn hoffi prynu nwyddau arbenigol ar gyfer siopau bach. Gall busnesau bach darparu rhywbeth unigryw
neu darparu gwasanaeth personol. Weithiau, da chi wedi cael rhywbeth eich hun, da chi wedi cael y profiad yma eich hun, da chi wedi mynd i siop bach, a da chi wedi teimlo bod o'n mwy personol na fynd i siop fwy. A hefyd gall busnesau bach addasu yn gyflymach na busnesau fawr. Os da chi eisiau addasu rhywbeth bach, mae busnes bach, ddim yn problem. Os gyda chi busnes mawr a da chi angen addasu rhywbeth bach, weithiau, mae da chi'n dod o flaen efo problemau, da chi angen hyfforddi mwy o staff, neu da chi angen newid mwy nag un peth i cael i'r un newidyn bach. A dyna fo am twf. Felly dyma diwedd y sesiwn yma. Diolch yn fawr. Gobeithio roedd hwnna yn bach o fydd i chi.